Экранлэн со палаз министръёс, Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз, кар, ёрос тӧроос. На сегодняшнее утро в Удмуртской Республике выявлено ещё шесть случаев заболевания новой коронавирусной инфекцией. Диагноз подтвердился у пациентки из больницы в Малой Пурге. Ещё одна из заболевших — это женщина, близкая родственница пациента, который из городской клинической больницы номер 1 Ижевска. Остальные четверо — это также пациенты первой городской клинической больницы. Но асьме дорын югдур сокем урод ӧвӧл ай, пусйиз тӧро. Роспотребнадзорен но тазалыкез утёнъя элькун министерствоен кулэ луись ужрадъёсты дырыз дыръя быдэстэмен югдурез ки улын возьыны луэ. Озьы ортчем кӧснуналэ элькунысьтымы кык гурт поселениосын карантин ялэмын. Пичи Пурга но Баграш-Бигра поселениосы постъёс пуктэмын. Сыӵе ужпум кутӥм Роспотребнадзорлэн кивалтӥсеныз Наталья Матюшинаен но Пичи Пурга ёрос тӧроен Сергей Юринэн кенешыса, пусйиз Александр Бречалов. Ноку но ӧм малпалэ гуртамы таӵе сюлмаськытӥсь, кӧтэз ӝож карись учыр луоз шуыса, мерлыко вотэсазы гожто Баграш-Бигра гуртын улӥсьёс. Соос туннэ ӵукнаозь татын улӥсь кышномуртлэн нырысь-валысь пуктэм выль коронавирус диагнозэз уз зэма шуыса осконэн улӥзы, но со зэмаз. Ми сылӥськом постын, каремын дежурство, сылӥськом кык кузя, гожъяськом журналэ, кин пыре, кин потэ. Бигра гуртысь ӧвӧл ке, ми сое пырыны ум лэзиське, малы ке шуоно, ум тодӥське, кытысь соос лыкто, мар муген. Вань машинаослэсь гожъяськом номеръёссэс. Гуртоос полициын ужасьёсын ӵош дежурство нуо. 7 часысен 19 часозь сылозы гуртоос ог-огзэс вошъяса, нош полициын ужасьёс уен-нуналэн. Кӧня кыстӥськоз карантин, туннэ со юанлы валэктон ӧвӧл на. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Иворъёс».